Buenos días. Soy parte de un departamento de desarrollo para un restaurante de comida saludable. Estamos realizando una encuesta para poder innovar y mejorar nuestro menú de alimentos. ¿Con qué opciones podrían aportar para que los alimentos sean más saludables? Y aquí incluir en el menú lo que son ensaladas. Podría ser la típica ensalada que, pues sí que lleva, digamos, pechuga de pollo, lechuga, zanahoria y elote. También como un tipo buffet de frutas. También sería como que agregar bebidas saludables. Se me ocurre como que aguas naturales con tanta azúcar o tipo té. Implementar las bebidas verdes para diferentes problemas de salud o jugos naturales. Poder eliminar, no vender lo que son refrescos. Pero eso no afectaría como en nuestra economía porque pues la mayoría de la gente toma Coca-Cola o bebidas muy azucaradas. Yo creo que no, porque ya vendría como especificado que nosotros vamos como para el público que cuida su salud, ¿no? Sí, opino igual que Samuel. Se supone que la idea es un restaurante vegano, no como que algo típico de los demás restaurantes. No vegano, pero sí saludable. Sí. Aunque podría también ser una idea como un tipo menú vegano. Ujú. ¿Y ideas para poder incrementar las ventas? ¿Como qué tipo de publicidad, promoción? Pienso que sería como un día especial, ¿no? Que tal día, no sé, un martes, haya tipo de formación con tipo de bebidas, que haya más comida por cierto precio, o que sea un día de buffet. Pues me imagino que tiene el servicio de entretenimiento, ¿no? Con las televisiones. O a lo mejor contratar a un nutricionista.
También podría ser como hacer una campaña de publicidad, digamos, en lugares donde normalmente habría gente que son de nuestro sector, no sé, por ejemplo, en un gimnasio. Igual podemos también crear como páginas, como ahora lo estamos mirando que es más por línea, que se miran más las cosas o así. También podría ser, por ejemplo, no sé, si vamos a hacer lo de las páginas de internet o así, digamos por cada cierto tipo de gente que comparta, darles como un descuento para así atraer más clientes. También sería como hacer recomendaciones, ¿no? Recomendaciones de pues platillos que podrían escoger toda la persona. Se me ocurre también que en el mismo menú podrían poner como para qué o qué función tiene cada platillo más específico, no sé. También podríamos poner o sea, en alguna publicación en las redes sociales, qué beneficios tiene cada alimento que tiene el platillo, ¿no? Sí, eso también me parece bien. Brenda, si quieres comparte pantalla pues para ver qué ideas podemos ir descartando. Estoy en el teléfono en Teams, pero de no se me puedo meter en la computadora. Ok. Pues que nos vaya diciendo qué ideas llevamos. Tenemos postres veganos y luego dijeron ensaladas y luego dijeron que la típica ensalada con pechuga de pollo, elote, no sé qué, buffet de frutas, aguas naturales. Se las voy diciendo de una por una y me dicen cuál les quito, ¿no? O si se acuerdan. No, sí, dilos. No, dilas.
bebidas verdes y jugos naturales, pues quitar la venta de refrescos azucarados, que haya un día de promoción, ya sea tales días o podría ser una hora feliz, por decir cada día una hora es la promoción. Vamos a realizar una valoración nutricional semestral para saber qué platillo se vendió más sobre qué verduras. Una campaña de publicidad, pues en lugares específicos, páginas web promocionando el restaurante y pues cada persona que vaya compartiendo y haciendo publicidad, pues ya sea que se le dé una rebaja. Hacer recomendaciones sobre qué platillos pues, son más saludables y igual explicando sobre qué beneficio trae ese platillo para la salud. Solo tenemos esos. Faltan más. Pues podríamos como decir otra pregunta, ¿no? Creo que Podemos poner este sustituto de azúcar en vez del azúcar regular. Ya sea en bebidas o en postres, jugos, que se endulcen con la misma fruta que lleve. También podría ser pues no sé, un digamos sándwich, pero pues con pan de trigo y pues no sé qué otra variante como le podríamos agregar para que no sea así como el típico. También podemos agregar como el menú tipo de carnes, ¿no? Que no sean como que dañen a la salud, como sería, creo, la carne de puerco, ponerlas pero con diferente preparación. Usar diferentes tipos de cocción en las carnes, ¿no? Así, ¿cuántas ideas más o menos llevamos? Pues es que no tienen que ser muchas, me imagino. Creo. 17.
También podemos incluir como una tipo mascota, como en los restaurantes, no sé si han visto, o una botarga que llame la atención también a los niños, porque a lo mejor hay familias que pueden, no sé, comer veganamente, pero si a los niños no les gusta, pues se pueden detener un poquito más por ellos e ir a otro restaurante. Adaptar el restaurante a un restaurante familiar. ¿Cómo dijiste? Adaptar el restaurante a un restaurante tipo familiar. Y por lo de Adrián, pues incluir una botarga para los niños para que llame la atención. También podríamos implementar, o sea, hacer menos uso de los desechables en el negocio. Y ya son 20 ideas. Yo digo que así está bien ya. Ya no se me ocurre tampoco. Nosotros podemos elaborar también